Алай йисан 19 лагьай февралдиз Кьасумхуьрел дидед чӀалан йикъаз талукьарна кӀуьд лагьай сеферда илимдинни тежрибадин конференция кьиле фена. Ам Къазанфар Зулфикъарова сифте яз арадал гъайи лезги азбукадин 151 йисаз талукьарнавай. ЧӀалан конференцияди Дагъустандин шегьерра, районра яшамиш жезвай чӀалан къадир авай ватанэгьлияр кӀватӀнавай. Межлис башламишдалди Кьасумхуьруьн майдандин патав гвай СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай паркуна саки 200-елай виниз райондин мектебра кӀелзавай аялри Седакъет Керимовадин «Чун лекьер я» тӀвар алай шиир кӀелна. Лекь лагьана тек чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич кӀалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀим лагьана чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу. Ингье, ажуз такур чӀавуз кьур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъдай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чӀалахъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил виневаз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек, гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Республикадин кьуд патай атанвай мугьманар райондин Ибадуллагь ТӀагьирован тӀварунихъ галай медениятдин маканда кӀватӀ жезва. Ина хайи чӀалаз, халкьдин ацукьун-къарагъуниз, кеспидиз талукьарнавай жуьреба-жуьре выставкаяр кардик ква. Къе чна квез, играми ватанэгьлияр, Кьасумхуьрел кьиле фейи чӀалан и иер межлисдиз килигун теклифзава. Салам алейкум, юлдашар. Куьне ихтияр гайитӀа, са кьве гаф за урус чӀалал лугьуда, вучиз лагьайтӀа чаз мугьманар ава. В первую очередь я хочу выразить благодарность всем нашим гостям, которые приехали, несмотря на погодные условия, несмотря на пандемию. Выразить им огромную благодарность. Это наш министр по национальной политике и делам религии Энрик Семенович Муслимов. Спасибо. Директор педагогического колледжа Саидов Шарафуддин Гаджиалиевич. Спасибо. Наши друзья Ризван Забитович, Владик Эфирович, Магомед Ибрагимович. Ну, всех здесь сидят наши учёные, просветители, журналисты, публицисты. Со многих районов гости приехали. Выражаю вам огромную благодарность, ваше участие в нашем мероприятии, в девятой конференции, для нас очень актуальна для нас, очень приятна, вселяет оптимизм. Говорит о том, что определённая работа, проводимая в районе, она будет результативна. Конечно, эта конференция посвящена нашей азбуке, которой 150 лет. Говоря о языке, о сохранении, о развитии языка, мы сегодня говорим о будущем нашего народа. Желаю вам плодотворной работы, желаю вам успехов. Спасибо. Хазран Кьасуман шиир «Шахуьн чна дидедин чӀал». Бине хьайи вири лезги нугъатриз, рахай халкьар Шеки, Къуба, Куьредин. Вичихъ авай шагьдувар бинедин, шахуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Ашукьбуру муьгьуьббатдин чӀал кхьей, гьар са рикӀе экуьвал цӀай куькӀвей. Зун лезги я лагьай ва душман тухвей, шахуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Гьар гафуниз мана-метлеб диб авай, гатфарин цӀийи элхен, гелхен хиб авай. Вичин чка, гьам дережа диб авай, шахуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Шарвилини Гьажи Давуд сад авур, ватан хуьрла гьар садакай къад авур. ХъуьтӀуьн цӀигни вич рахайла гад авур, шахуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Къадим Алпан вичин тарих бине тир, чи пак Шалбуз кьакьанвилиз еке тир. Самур вацӀни вичин дамар дере тир, шахуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Уважаемые друзья, слово предоставляется министру по национальной политике и делам религии Муслимову Энрику Селимовичу. Пожалуйста. Ассаламу алейкум, уважаемые присутствующие, Нариман Шамсудинович. Приветствую всех участников сегодняшней девятой конференции. Эта конференция проходит в преддверии Международного дня родного языка. Во многих районах и городах нашей республики проходят круглые столы, конференции, мероприятия другие, посвящённые Международному дню родных языков. Может, это совпало, может, это специально, но хочу сказать, что это правильно. Мы, в принципе, должны вспоминать об этом, о сохранении родного языка не только к юбилейным мероприятиям. В мире насчитывается более 7000 языков. Говорят, что каждый месяц исчезает по два языка. Язык исчезает тогда, когда перестаёт существовать хотя бы один носитель этого языка. Язык — это богатство, язык — это культура, язык — это история народа. И, конечно же, мы обязаны сохранить свой язык. Но часто говорят, даже вчера мы проводили тоже, наше министерство, конференцию сохранения языков в этнокультурном центре города Махачкалы. Многие выступающие говорили: мы живём, говорит, по 50-60 лет, говорит, и 60 лет тоже назад об этом говорили. И с каждым годом, к сожалению, ухудшается. Есть объективные процессы, которые происходят в мире, но есть и субъективные процессы. Если мы не будем даже проводить эти мероприятия, тогда многие языки быстрее исчезнут. И, пользуясь случаем, хочу выразить слова благодарности Наримана Шамсудиновича лично всему активу Сулейман-Стальского района. Как министр по национальной политике и делам религии могу констатировать, что нет ни одного района в республике, который уделяет такого огромного, большого внимания, значения сохранению родного языка, как Сулейман-Стальский район. Спасибо большое и всем педагогам, которые дополнительно занимаются детьми, чтобы обучать их. Это огромный труд. Спасибо, здоровья вам и удачи всем. Директор педагогического колледжа Саидов Шарафудин Гаджиалиевич. Азиз ва гьуьрметлу лезги халкь, салам алейкум. Ровно 10 марта будет как год, мы друг с другом в таких прекрасных учреждениях не общаемся. Это мероприятие сегодня состоялось благодаря, даже я боюсь сказать, у микрофона моему близкому, талантливому коллеге. Нариман Шамсудинович, вы знаете, да? Не нуждается в моей рекламе. Это удивительно талантливый специалист, доктор филологических наук. Но у меня есть человек, который работает, и кого сегодня он назвал, кандидат по языку лезгинскому. Она преподает у меня уже сколько лет. Она всегда душой с вами. Учит детей произношению, правописанию и уважению к лезгинскому языку. Нафиза Башировна, вы, наверное, знаете. Сегодня хочу, ну, может быть, не для протокола сказать, уважаемый глава муниципального образования, у вас есть 10 мест ежегодно направить к нам от вас вашим пером. Мы их примем. Я думаю, на этой хорошей ноте я завершу. Яшамиш хьурай лезги халкь, лезги жемят. Сагърай. У нас в гостях Ризван Забитович Ризванов, журналист, публицист, историк, кандидат наук. Пожалуйста, Ризван Забитович. Талукь тир делилри къалурзавайвал, араб гьарфаралди тамамарнавай лезги чӀалан кхьинар 19 лагьай асирдилай виликни авайди тир. Гьелбетда, абур лап тӀимил я. ГьакӀ ятӀани, чавай исятда лугьуз жеда, ахьтин кхьинрин сифтегьан чешне 14 лагьай асирдик, яни 1356 лагьай йис, гьа йисак галкӀанва. А чешне тарихчийриз хъсан чизва. Кьурагь хуьруьн мискӀиндин амукьайрин вилик квай кӀванцел атӀанвай кхьинар я. Араб чӀалал ятӀани, ана лезги чӀалан къайдайралди туькӀуьрнавай кьве келимани ава. Абур чкайрин тӀварар я: Кьулан вир ва Цферин кӀил. И кхьинар гьеле 70 йис идалай вилик Леонид Лаврова чирна ва кӀелдайбурув агакьарнавай. Ана къадим Кьурагь вилаятдин сергьятрилай ихтилат физва. Инал чпин тӀварар кьунвай Кьулан вир ва Цферин кӀил а вилаятдин кьиблепатан сергьятар къалурзавай лишанар тир. Лавровалай гуьгъуьниз и важиб делилдиз Амри Шихсаидовани фикир гана. Ада вичин эсеррикай сада икӀ кхьизва: Чкадин чӀаларал атӀанвай кхьинрикай рахайтӀа, абурун кьадар лап тӀимил я. Ихьтин кхьинрин акьалтӀай тӀимилвал анжах а девирдин гьакъикъатдалди гъавурда тваз жеда. Яни гьар масадахъ чпин чӀал авай цӀудралди халкьарин арада араб чӀалакай ктабар туькӀуьрунин, карчивилин, хсуси чарарин ва шагьадатнамадин чӀал хьанвай. Чкадин чӀаларалди кхьенвай чешнеяр лап тӀимил ятӀани, 10, 17 асирриз талукь тир араб чӀалан къванцин кхьинрин теркибда чкадин чеб мусурман тушир гзаф тӀварар хвенва ва абурухъ чкадин чӀаларин тарих чирун патал чӀехи метлеб ава. Ахьтин тӀварар Ахцегьлай гатӀунна Кьурагьал кьван гзаф хуьрера пайда хьанвай къванцин кхьинра гьалтзава. Месела, Амри Шихсаидоваз Кьуьчхуьр хуьряй жагъай са къванцел лезги чӀалалди талукьвилин гьалда аваз Мегьамедан тӀвар кхьена. Гьайиф, къванцин са пад ханвайвиляй адан винел кхьенвай гафар вири кӀелиз жезвач исятда. Гъилин хатӀарал элячӀайтӀа, лап къадим кхьинар 18 лагьай асирдин юкьвариз талукь я. Ихтилат Цилинг букӀадин, яни Абубакар, адан эсил тӀвар, араб гьарфаралди лезги чӀалал туькӀуьрнавай Гофт Гьуьсейн шиирдикай физва. Инал къалурнавай делилри лезги чӀалан къадим кхьинрин кьадар тӀимил ятӀани, абурун сифтегьан чешнеяр, чешнейрин гелер 14 лагьай асирдал кьван фенвайди тестикьарзава. Мумкин я, са гьина ятӀани ахьтин чешнеяр мадни хьун. Гьа инал ацукьнавайбурукай са низ ятӀани гьа чешнеяр жагъун мумкин я. Сагърай куьн. 2021 лагьай йис чи халкь патал, чи халкьдин культура паталди кьетӀен лишанлу йис я. Куьредин абжуз лугьудай сифте лезги чӀалал чапдай акъатнавай ктабдин 150 йис тамам хьана. Адан автор Мамрач хуьруьнви Зулфикъаран хва Къазанфарбег тир. ГьикӀ арадал атана и ядигар, гьихьтинди адан къурулуш ва метлеб, гьихьтинбур тир ам арадал атунин чешмеяр? Ихтияр це заз гьа идакай са шумуд, са куьрелай ихтилат ийида. 1851 лагьай йисуз Кавказдин сердер, наместник Михаил Семёнович Воронцован теклифдалди императордин урусрин географический обществодин Кавказдин отдел тешкилна. Гьа и обществодин действительный членвиле тайинарна 16 касдикай сад яз Пётр Карлович Усларни. 1858 лагьай йисуз Урусатдин пачагьди гьа и обществодал гьаданбурун хиве ихьтин ам туна, и Дагъустандин, амай Кавказдин халкьарин тарих кхьин паталди. Кьве йисуз алахъайдалай гуьгъуьниз Услараз чир хьана, чарчел кхьенвай гьакъикъи делилар авачирвиляй, гзаф вахтара сивин яратмишунар, хкетар и тарихдикай авакина, ида фикирна и касди ахтармишун Кавказдин халкьарин тарих гьабурун дидедин чӀаларилай. Гьа икӀ 1860 лагьай йисалай гатӀунна 71 лагьай йисалди ада ирид чӀалай Кавказдин халкьарин монографияр туькӀуьрна: абхаз халкьдин, чеченрин, аваррин, хуьркили, яни даргийрин, лакрин, и лезгийрин ва табасаран халкьдин. Куьредин чӀал ктаб кхьиз, ам 1865 лагьай йисуз гатӀунна, и куьмекчидиз, яни информатордиз чӀалакай малуматар гудай яргъалди къекъвеначир. Адахъ галаз и 71 лагьай йисалди, яни саки ругуд йисан къене, кӀвалахна куьмекчи яз, информатор яз и мамрачви Къазанфарбег Зулфикъарова. Абур гьар юкъуз 4 сятинин муддатда алахъзавай и месэлайрал, пулни гузвай адаз гьар юкъуз манатни зур, йисан къене 1500 манат. Къазанфарбег агьваллу хизандай тир. 1865 лагьай йисуз вичин 22 йис хьанвай, тамам хьанвай жегьил гада яз ам Куьредин управленидин мирзевиле къуллугъдал тайинарна. А девирда урусрин администрация кардик акатнавай вири чкайра чарарин кӀвалахар урус чӀалалди кьиле тухузвай. И гьакъикъатди чаз Къазанфарбег урус чӀалакай ва урусрин кхьинрикай хабар авай жегьил тир лугьудай мумкинвал гузва. Мус ва гьина ада и чирвилер къачунатӀа чаз малум туш. Амма винидихъ лагьанвай фикир шаксузди я: урус чӀал, урус кхьинар течир кас пачагьдин администрацияда мирзевилиз, яни письмоводителвилиз ягъун намумкин кар тир. Куьредин абжуз Къазанфарбегди, гьелбетда, Усларан теклифдалди кхьейди я. Ктаб чапдай акъудунин месэлаярни, яни Кавказдин наместникдикай ихтияр, изин къачун, типографиядин харжар Услара вичин хивез къачуна ва гьабур кьегьалвилелди кьилизни акъудна. Амма ктаб кьилелай лап эхирдалди кхьейди я Къазанфарбегди. Ва 1871 лагьай йисуз Дагъустанда авай кьушунрин штабдин типографияда сифтегьанди тир лезги ктаб майдандиз акъатна. Куьредин абжуз 57 чиникай ибарат я. Сад лагьай чинал ктабдин тӀвар ва адакай умуми малуматар ганва. Кьвед лагьай, 12 лагьай чинралди 49 гьарфуникай ибарат тир, исятда чи чӀала 45 гьарф ава, ана кьве къатан абурузни гьарфар туькӀуьрнава сесеризни, тир алфавит, гьижрейриз, слогриз пайнавай гафар, ибараяр ва текстер ганва. 12 лагьай, 21 лагьай чинралди насигьатар, ахлакьдин меслятар ва мисалар ганва. 21 лагьай, 32 лагьай чинралди Деве сикӀ жанавур ва сев, СикӀни жанавур лугьудай кьве лезги мах ганва. 32 лагьай, 40 лагьай чиналди, чинал кьван илимдикай ва дуьньядин сирер чур хьунин метлеблувиликай кхьенва. 41, 48 лагьай чинрал мусурманвилин шартӀар гьихьтинбур ятӀа къалурнава, суалринни жавабрин къайдада. 49, 52 лагьай чинрал мусурманди йикъа вад сеферда ферз ада авуникай ихтилатар физва. 52, 54 лагьай чинрал гунагьрикай суьгьбетар ала. 55 ва 57 лагьай чинрал тарихар, яни абур числояр гьарфаралди ва абур гзафруни кере таблица ала. Ктабдин гьеле малум са экземпляр Дагъустандин филиал Академии наукдин Гьамзат Садасдин тӀварунихъ галай чӀалан ва литературадин институтдин фондуна хуьзва. Саидов Алаудин Абдуллахович, заместитель директора коррекционной школы села Магарамкент, с докладом о роли и значении просветительской деятельности Гъазанфарбега. Пожалуйста. Сифте нубатда заз алай и мярекат гьазурнавай юлдашриз ва СтӀал Сулейманан район тешкилатдин регьберриз, лезги халкьдин кьегьал хва Къазанфарбег Зульфикъарова теснифай Куьредин абжуз ктабдин гьуьрметдин межлис хъсан гьазурвал аваз кьиле тухунай рикӀин сидкьидай чухсагъул малумариз кӀанзава. Ам илимдин практикадин рекье ери ва хийирлу нетижа аваз кьиле фидайдахъ еке умуд кутаз кӀанзава. Алукьнавай йисуз хабардар жемятди, интеллигенцияди еке мажара Куьредин абжуз чапдай акъудайдалай инихъ 150 йисан юбилей кьетӀен къайдада къейдда, вучиз лагьайтӀа милли халкьдин медениятдин тарихда ам тахьай хьтин башкъа вакъиа я. Виш йисаралди малгьуматдин къармахра хьайи чи халкьдиз гайи марифатдин сифте гъед я. Гьа и илифрилай башламишна чи чӀалан илимни пешекарвилин дережада ахтармишиз эгечӀна. Сад лагьайди, ам ери, урус чӀалан грамматикадин истемишунар хвена, тайин тертибда аваз, регьят материалрилай четинвилер гъиз кхьена. Им чӀалан илимдин рекьяй еке къиметлувал я. Гьа и терефди ктабдин кирам урус грамматикадихъ галаз хъсандиз таниш тирди шагьидвал ава. Къазанфарбег Зульфикъарован девирдин шаирар Ахцегьай тир Мирзе Алиди, Алкьвадарви Гьасан эфендиди, Гьажи Абдурагьман эфендиди ва маса арифдари милли халкьдин арада марифат хкаждай рекьер жагъуриз, Дагъустан Россиядин халкьарин медениятдихъ, эдебиятдихъ агудиз алахънай. Анжах абурун, гьабурукай яз Зульфикъарован, чкадин, пачагьдин, диндин къуллугъэгьлийри, девлетлуйри кардиз кьецӀ гузвай. Малум тирвал, лезги халкьдиз къадим тарих ава. Гьеле вад лагьай асирда кьиле Маштос Бинямин лугьур таржумачи аваз санал Кавказдин албандин халкьариз кхьинар арадал гъана. Ам яргъалди фенач, вилаят чкӀана, вичин аслу туширвал квахьна. КӀелун-кхьин араб чӀалал алфавитдал элячӀна, яни аджам ишлемишиз башламишна. Чи халкьдин алимри, шаирри чпин эсерар хайи чӀалалди аджамдин куьмекдал теснифна. Гьабурукай сад уставилай тикрар тахьай Етим Эмин я. Лугьун лазим я, и къайдадикайни гьарфарин четинвилериз килигна, течирвилериз килигна, халкьдин гегьенш къатаривай гьадакайни тамам менфят къачуз хьанач. 1928 лагьай йисуз латин алфавитдал элячӀунин вахтуналди хьана. Гьуьрметлубур, эгер Зульфикъарован марифатдин кӀвалахдиз къимет гуз эгечӀайтӀа, чаз Пётр Карлович Услара Чечендин чӀал ктабда чапнавай Кавказдин горский управленидин начальник генерал-лейтенант Виктор Антонович Франкени лугьур касдиз кхьей кагъаздиз аквазвайвал, араб чӀал ва араб грамматика чидай чкадин илимдин къуллугъчийри грамматика анжах са араб чӀалаз хас тирди тестикьарзавай. За умуд кутазва хьи, къенин конференциядин материалрикай лезги халкьдин хайи чӀалан тарих мадни гуьгъуьна хтадай са гъвечӀи куьмек хъижеда. Куьн сагърай. Абидин Камилов, Лезги чӀал. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я. Шумуд булах къвез ви вацӀук акахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я. Чар булах я кукӀурдивди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал. Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал. Туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал. Вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин. Вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, Ваз тай авач сефт манидал лугьуниз, вун зи халкьдин агь, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, зи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Магомед Ибрагимович Ибрагимов, главный редактор «Лезги газет». Салам алейкум, играми ватанэгьлияр. Заз лезги чӀалан конференциядин сергьятра аваз са кьвед-пуд чка къейдиз кӀанзава, чи чӀал хуьн, вилик фин, гьа кардиз манийвал гузва. Накь чна Махачкъалада «Лезги газетдин» редакцияди кьуд лагьай сеферда тешкилнава лезги чӀалай олимпиада кьиле тухвана. Каспийскдин, Махачкъаладин шегьерра кӀелзавай, ругуд лагьай классда кӀелзавай аялрин арада. Чаз тухвай олимпиадада 18 мектебдай атанвай аялар. Накь са йис арадай фейила тухвай 11 касди иштиракна. Сад лагьана, и кьадар тӀимил хьунин себеб, зун гъавурда акьурвал, бязи муаллимри лагьана, тӀугъвалдихъ галаз алакъалу яз гзаф мектебра дистанционно къайдада интернетдин куьмекдалди тухузвай тарсар. Чаз малум тирвал, алай йисан сентябрдилай мектебра гьакӀ адетдин къайдада тухузвай. Амма гъавурда акьурвал, дидедин чӀалан тарсар гьа интернетдин куьмекдин къайдада тухун давам хьанва. Гьайиф хьи, муаллимри лагьанач гьи мектебра ам кьиле тухузватӀа, чун гъавурда акьурвал, директорри кьабулнавай къарар яз хьанва. Эгер и къайда давам хьайитӀа, дидед чӀаларив и къайда эгечӀиз хьайитӀа, кьисмет хъсан жедач. Неинки са лезги чӀалан, гьакӀ амай миллетрин чӀаларани гьа къайда тухуз лугьузва Махачкъаладани Каспийскда. Чахъ и месэладай кьилди макъала кхьена талукь идарайризни и кардикай хабар гуз кӀанзава. Аялриз дистанционно къайда тарсар гайи куьне аялар муаллимривай олимпиададиз гьазуриз хьанвач. Гъана ганвай тапшуругъар тамамариз тежедай кар фикирда кьуна. Ахпа кьвед лагьай месэла, «Лезги газетдин» редакциядиз, ина иштиракнизва гзаф мухбирри чи штатдик квачир, гзаф ихьтин чарар-цӀарар къвезва, лезги чӀала къецепатан чӀалар атанва, яни туьрк, араб, фарс, урус гафар гзаф ква лагьана. Гьакъикъатда гьа кӀвалах авазва, зунни гьакӀ лугьузвай ксарихъ галаз рази я, амма къецепатан чӀалар атанвай гафар михьиз акъудун чи гафарганра, чи ктабра дуьз туш, зун ахьтин фикирдихъ галаз рази туш. Амма эгер чи чӀалан жебеханада, чи чӀалан гьебеда эгер аватӀа хайи лезги гафар, сифте нубатда чна гьабурукай менфят къачун кӀанда. Эгер авачиз хьайитӀа, чара атӀай кьуьл, чна менфят къачун кӀанда къецепатан чӀаларай къвезвай гафарик. И къайда арадал гъун паталди шазни и месэла къарагъарай тир, цӀини гьадакай лугьуз кӀанзава, эвелни-эвел чи алимри гьа кардиз фикир гана кӀанда, орфографиядин цӀийи гафарган арадал гъана, гьана гьабур вири къайдадик кутадайвал. Ахпа пуд лагьай месэлани заз къейдиз кӀанзава, чӀал хуьнин жигьетдай чи республикада, чи районра кьиле тухузвай кӀвалах. Гьайиф хьи, гзаф хуьрера, районра чӀалаз талукь мярекатар, чӀалаз талукь серенжемар тӀимил физва. Абур тухунихъ еке метлеб авайди я, ихьтин гзаф чкайрал заз ван къвезва, гьикьван тухудайди чӀалаз талукь мярекатар, гьикьван серенжемар кьабулда, абуру вуч гузва, абуру чи чӀал хуьниз екедаказ таъсирзавайди я. Сажин Сажималович Сейдгасанов. Буюр, Сажин муаллим. Заз чи ихтилат са кьве куплет за ина жезвачтӀани кӀелда. Гьам зегьметда, гьам женгина герек яз, четин чӀавуз Шарвили хьиз зирек яз, вири чӀалар чирун патал куьрек яз, кьабулнавай лезги чӀалан сувар я. Къуба, Самур, Куьре, вири лезгияр, рахаз вердиш, ачух ийиз кефияр, сад хьун патал вири мукьва-кьилияр, кьабулнавай лезги чӀалан сувар я. Сад Аллагьди кьадардалди жагъай чӀал, Етим Эмин, Сулейман чав рахай чӀал, чун гьамиша сувар я. Гьажи Давуд, Мугьаммедвин Ярагъи, Мирзе Гьасан эфендидин кьве рагъви, Шагьди Шалбуз, даяхар кьве дагъви, кьабулнавай лезги чӀалан сувар я. Яшамишдай лезги чӀал. Чухсагъул, Сажидин муаллим. Ферзалиев Куругъли Низамиевич, заместитель главного редактора «Лезги газет». Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Чапдай акъатайдалай инихъ 150 йис алатнавай куьредин азбукадихъ чи чӀалан кхьинар арадал атунин, вилик финин жигьетдай еке агьамият хьана. И ктаб гележегдин илимдин дараматдин бинедин мягькем къван хьана. Кхьинрин къайдаяр мягькемарунин, илимдал бинелмиш хьана, тестикьарунин месэлаяр чи хейлин алимри гьялна. КӀел-кхьин, виликди финин мумкинвилер авай гьар са чӀала дуьньяда кьиле физвай дегишвилерин цӀийивилер себеб яз, туькӀуьр хъувуна кӀани, къайдадик хтӀунна кӀани месэлаяр хьун са тӀебиивал я. Алимрихъ, муаллимрихъ ва чӀалахъ галаз алакъалу пешекаррихъ чпин хсуси, амма сад-садаз акси зиндер хьунни тажуб жедай делил туш. Ихьтин гьерекатар кьиле физвай чӀал анжах кьенвай чӀал хьун мумкин я. Малум тирвал, 1964 лагьай йисуз акъатай орфографиядин гафарганда кьве тахан гьарфар амукьнач, яни чпи кьве сес къалурзавай, амма гьа са къайдада кхьизвай т, т, ч, ч хьтин гьарфар амукьнач. Им пис кӀвалах хьана лугьуз жедач, алай вахтунда ихьтин гьарфар арадал хкана кӀанда лугьудайбурни ава. И месэладай газетдизни кхьизва са бязибуру, гьакӀ ишлемишни ийизва, гьатта им къе чи къайда яз амачтӀани. Ктаб гъана эцигзава, муаллимдиз вугуз амай менфят къачу лугьузва. Ана авай чӀал чаз чидай чӀал яз амукьзавач. Асул гьисабдай гьа ихьтин ихтилатар мад за газетда чап ийида, геждалди лугьуз кӀанзавач заз. Сагъ хьуй. Да. Спасибо, спасибо. Магомед Ибрагимович, вы сохраняете потенциал и молодых, хороших специалистов привлекаете. Спасибо. У Куругъли, нашего учителя, муаллим, есть хорошее будущее. По поводу миш, ло, правильное предложение. К сожалению, комиссии, которые существуют по языкам, они не работают. Я думаю, в резолютивной части мы это отметим. Проблемы, которые поставят перед нами учёные, наши педагоги, учителя, они должны быть доведены до соответствующих министерств и ведомств, до соответствующих комиссий. Я тоже с вами согласен, это заимствованные окончания. Если у нас нет своего пока, мы не можем отойти от миш, лу, это неправильно. Тогда нам надо избавиться от всех суффиксов, от всех префиксов и так далее, и так далее, заимствованных из других языков. Есть для этого Дагестанский государственный университет, педуниверситет, педколледж, Лезги газет, есть Министерство образования, есть Институт тахогоди, есть Институт языка и литературы. Эти проблемы должны быть доведены. О необходимости созыва конференции, комиссии орфографической и другой. Это правильно, я думаю, в резолютивной части должно быть такое предложение. Спасибо. Играми ватанэгьлияр, саки кьве сетинлай артух яз кьиле фейи межлис къе квез тамамдиз къалурдай мумкинвал чахъ авач. Амма чна квез амай кьвед лагьай пай къведай киш юкъуз къалурда. Гьелелиг куь вири сагърай.